Unión Radio, Nashquatz Choacue, Solok Salisantilhu. Ning ay sayla cholat koskwitsin, yoko chishkots balhun chikliqak angel, Solok Salisantilhu. Utlish holomila katzol bal chiruli shamana in nashye, li sumkwang, ut li retalil. Utliqa versículo nakatausalihu Éxodo capítulo 24 versículo 3. Kichal klach Moisés ut kishtierre li tenamit. Chishjunile li ratin li qaqwa, huakwi li shchakrab, ut chishjunile li tenamit, ke sume chijunach shtiab shkush. Tahaqapab chishjunil li atin li shtie li qaqwa, chankeb. Li kishsik li qaqwa Dios rikineb li shtenamit, haan kwang rikineb, Hosh Yosef, ho lachjob tesinel ut ho ach kolol reheb. Liqaqwa koshjob tesi renaqto guang sa junajil, renaqto guang sa komonil, rochben achqui liqaqwa Dios. Lishholomili qatzol al chiru likutana in nashye, litasalhu ut likik. Liqatzol bal naqatausa capítulo 24 re lihu Éxodo, versículo 1 toxali versículo 8. Ari nakatauchan runak liqaqwa kishiere lak Moisés nakte taqeq salitzul barquanqui liqaqwa Dios. Utmoko kitaqe tash junes, kitaqe ban rikin lishekel queen qilaleb litenamit Israel. Aban moko chishjunileb tali queen qain ke kulak tohquanqui liqaqwa Dios, ki yehek ban re lak Moisés naqeb li queen qliyokeb chi ochbeninkre te kanak sa junak linajej utlak Moisés shjunes chik Tashik tohquanqui liqaqwa Dios. Li versículo 4 nashye, naqchirish naqkishtzibachik, sahun lihu chishjuni li ratin liqaqwa Dios, kishchib hun li artal sashton li tzul, ut kishaqab kablahu chinin qipek, ho retali li kablahu shtepale eblach Israel. Chirishaan ke shyechi i makyej chiru liqaqwa Dios. Abiaq li nashye li versículo 6. Lach Moisés kishok ki hachili kik ut kishk esa ebli ukal ut li hun ki hachik kish hoisa shben li artal. Mokonchik kish chaplish hui li sumquank ut kish ya basisa shikeb li tenamit li kesh sume taqapab ut taqabanu chishhuni li shye li qaqwa chankeb. Ha in shka sutil jokeb chishkebal li tenamit naqtesh pab chitzaqal reru li shchakrab li qaqwa Dios. Naqanaw naqli Dios. Nakulak chiru kwang sa komunil ut naqto kwang qaqwila sa komunil ut chisali qachol liqaqwa Dios nakoshlak chiri shep li poyanam mukotna tachiklik aqreru li nashkoshla. Salihu Juan capítulo 12 versículo 32 liqaqwa Jesús kishkiaqwi ut naqlain tintaqsiq sa shben choch tebinkam chaq chishjunileb kwikin chan liqaqwa Dios naraj naqto kwang rikin haanaq enaq koyob tesik Utqaqiaq retal, naq kwib reheb lik ubambil panuhom likish kanab liqaqwa Dios, ut chaqrab imbileb aqwi sa lish chaqrab liqaqwa, haan likish banuchaq sa shtiklajik aqwi chaq lish job tesihom. Lish benil haan likutan sábado, renaq toruq chikwang sa komonil ut rikin liqaqwa Dios, lish kabil haan lisumlak, renaq ebli poyanam te kwang aqwi sa junajil, Abanan chiribile parib. Naqliqaqwa Dios kish shaqab lish sumquan krikineb litanamit Israel aran Sinai. Kish banu shbanak kiraq junelik quank saeb li junjunk reheb li honal sa shtianqeb lish tenamit. Utsalik angel li kesh banu arin litanamit. Keshke kui sut li atinain. Taqapab chish juni li atin shtie li qaqwa. Éxodo 24:3. Eplitinamita'in Moko yaltikti taraj li yokeb chishyebal. Inka hanep chi anchalil ban raj li shol nak yokeb chishyebal. Abanan moko negeshnauta ho kakwilak raj chiruhem shbanun kil chitzaqal reru li kyo chipatz ekrehe. Inka negeshke retal nak hual unep hual sahumpat neke makob. Ho chikajunilo. Éxodo 24:8 nashe. Toja naklak Moisés kish chaplikik kish rachi sa shben li tenamit. Ut kishye, rikin li kikain, shaqabam bil shkwankil li sumquank, li shbanu li qaqwa rikin, hotzi bambil sa li hu hain. Utarin, li shkik li sumquank, ki hoyek sa shben li tenamit. Li nakutuk re nak eblach Israel, kahkwi teru
Chixtaqenkil chixjunil lixch'olob'ahom liqaqwa Dios saxk'aba' liqaqwa Jesús xjunese mak'ateruq xb'anunkil la'ojkwi mak'anukoru xb'anunkil kyalqa junes ajel ru lixtenq liqaqwa Dios lixtenq lisantil musiq'ej re naqtoruq chixb'anunkil chixjunil ib'arkwan naxpatz'qe liqaqwa Dios aban la'okwa naqik'an naqak'e retal liqaq'unal lixrab'al limakob sajunpat naqarrayiru xb'anunkil link'a'us re naqtoruq xb'anunkil lib'arkwan naxpatz'qe liqaqwa Dios litenq'a'in nachal kajkwi aran taqe'q rik'in lixkuankilal liqaqwa Dios liratin ut lixtenq lisantil musiq'ej ari naqak'e retal naq'ustaraj narrataw liqach'ol xb'anunkil lib'arkwan naxpatz' liqaqwa Dios abanan sajunpat taqkwi nokot'ane'k salimak jokanak ajel ru naqtokuan sajunajil rik'in liqaqwa Dios liqaqwa naxnaw chixjunila'in ut jokanak kirajraj kuan kajkwi rik'ineb' lixtenamit jwal nach' chixk'atqeb' jo'ajkwi naq narrataw kuan chiqak'atqanaq kuan taqapab ut taqab'anu chixjunil li naxkye liqaqwa jrubsut naqakyejkwi li'atina'in la'o abanan mokunajta chirixa'an akxot'ane' kuyik salimak chanru naqtoruq xk'ub'ankil ru liqach'aj kilala'in qajultikaq liqaqwan jik rik'in liqaqwa Dios rajlal kutan lixtzolb'al liratin ut lixtenq lisantil musiq'ej chixjunila'an linachalk kajkwi rik'in liqaqwa Dios ut kajkwi ja'an litaruq chitenq'an kajkwi qe ut re xb'anunkil chitz'aqal re ru lik'aru naxpatz' qapatz'aq junelik re liqaqwa Dios liqatenq'ankil qak'yaq retal naq qajunes mak'a turuq chixb'anunkil pantioxakwe naq xinakuchb'eni chiru lijun k'amoka'in sal liqak'anjela'in tzolok salisantil hu oqb'ilat junelik re naq toakuchb'eni sa jun chik liqak'anjel